Turasoma mu gitabo cy'abacamanza. Tutasoma kitabu cha Waamuzi. Pawa mtu laka tusomea kitabu cha Waamuzi. Abacamanza igice cyawo cya 16. Waamuzi sura yake ya 16. Na tugiye kusoma. Ni hapo tunaenda kusoma. Igice cya 16 arahera ku murongo waho wa 5. Sura yake ya 16 na 5. Turasoma mu izina rya Yesu. Abacamanza 16 umurongo wa 5. Ndazama jambo Samsoni ajyaruka n'umugore. 5. Maze abaganywa b'Abafilisitiya bashiri uwo mugore kabaca iyo uwo mugore ari. Baramubarira bati genda umuhendare. Genda umuhendare. Umenya inkomezi ziwe nyinshi. Umenya hano inkomezi ziwe ziva. N'uburyo twomushobora. Kugira ngo tubone kumuboha tumumare amanyama. Nawe tuzoguha amafeza umuntu wese 1,100. Yego. Nuko Delila abaya Samsoni ati ndakwinginze barira inkomezi zawe nyinshi ziva. Nico ushobora kukuboha ugashira amanyama. Samsoni arabishura atabombohesha imvuto zikiribisi zitaruma noca binduka ngo igore. Shakugezaho Yesu adufashe. Naweza kaachia hapo. Imani idufashe. Bwana tusaidie. Hano tumvise amajambo akomeye. Hapa tumesikia maneno makubwa. Amajambo akomeye cyane. Maneno makubwa sana. Imani ishoboze utaura ya majambo. Bwana anisaidie uelewe ya maneno. Huyu Samsoni igihe yavuka, wakati alipozaliwa, yavutse ari ku mategeko, anakuja kwa amri. Hariyo mategeko yari yahawe. Pana sheria alizopewa. Na hizo sheria yabiwe se na nyina wiwe. Aliambiwa babaye na mamaye. Nyina wa Samsoni, mamaye Samsoni, yari ngumba, alikuwa tasa. Aragera igihe pakawadia ashikirwa na malaika. Malaika akamtembelea. Aramubwira ngo ngiye kubyara. Akamwambia unaenda kuzaa umwana w'umuhungu, mtoto mume. Kandi huyo mtoto mume utamwita Samsoni. Lakini jambo la msingi, huyo mtoto atakuwa mnaziri. Atakuwa nani? Bega unaziri mugihe niki twomugerera nani? Huyu mnaziri tunaweza kufananisha na nini? Mnaziri twomugerera nani? Mteuliwa. Watora nini? Sawa. Bamwe bavuze ngo umukozi w'Imana. Wamoja mtumishi wa Mungu. Abandi bavuze ngo wihebeye Imana. Mwingine yejitoa kwa Mungu. Ariko lakini nibaza kwihebera Imana na kujitoa kwa Mungu. Numva twese dusa n'abantu bihebeye Imana. Kama siwe sote tumejitoa kwa Mungu. Ariko munaziri, lakini munaziri aderema n'umukizwa anafanana na Mungu. Yitandukanije. Amejitenga. Ikintu cyitwa icyaha. Kitu chochote akitwa umwana w'Imana. Anaitwa mwana wa Mungu. Ukuvuga umwana w'Imana. Mwana wa Mungu aba ari munaziri. Anakuwa ni munaziri. Wakijijwe neza. Aliyeokoka vizuri. Aba munaziri yihebeye. Anakuwa munaziri Imana yonyene. Alijitoa kwa Mungu pekee. Inyeku y'Imana. Ni kama vile mteule wa Mungu. Leka hapo yoba y'abanyeku y'Imana. Pana mtu amekuwa mteule wa Mungu. Y'abanyeku y'Imana. Kama kwa mteule wa Mungu, inyeku ya shetani. uko mteule wa shetani. Umunaziri. Umunaziri. Ni mtu katika kitu kimoja tu. Amejitoa kwa Mungu. Tunaweza fananisha na mkizwa anayemtii Mungu. Anakubaliwa na Mungu. Anashuhudiwa na yeye. Anamtii Mungu. Anaitwa
Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Hadi nyuma mnakumba. Pale nyuma mnatusikia. Nyuma haleluya. Kule nyuma amen. Haleluya. Amen. Bantu tuze ibiganza twese hejuru. Tuinue mikono kwanza tupepeane juu. Twese ibiganza. Sisi wote juu. Maana ndaheza kibiganza. Bwana nabariki mikono hii. Ilora ni kweli. Ifanikiwe. Umunsi nyene. Kwa leo hii ibiganza. Hii mikono. Tahamu bwiza bw'Imana. Rudi na baraka za Bwana. Kubunaziri. Ya unaziri. Irashoboka ko. Inawezekana. Abantu bariko baratembera Bwana mahali wako wanachoa isaha. Lakini tangu sasa batano abanaziri. Acha warudi wa wanaziri. Shirivyo biganza vyawe ku mutwe. Weka mikono yako juu. Uko bihejeje guhezagirwa. Kwa kuwa tayari imeshabarikiwa. Yakiri amavuta y'Imana. Imepokea upako wa Mungu. Mwizina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Uyu mutwe. Hii kichwa. Wakiri umugisha. Upokee baraka. Wakire guhezagirwa. Upokee kufanikiwa. Baba wanaziri mukuri. Wanaziri kweli. Uyu mutwe. Hii kichwa. Niwo. Ndio. Ugize umuntu. Unamfanya mtu. Ubwenge bwose. Akili zote. Uri mu mutwe. Uko ndani ya kichwa. Nico gituma kakanya. Ndio sababu akaniambia. Hezagire uyu mutwe. Bariki kichwa. Hezagire ubuzima bw'Imana. Bariki maisha yako. Hezagire umuryango. Bariki familia. Mwizina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba wanaziri. Acha wanaziri. Kandi bukuri. Wa kweli. Wala isaha. Tangu sasa. Leka baba wanaziri. Acha wanaziri. Leka baba wanaziri. Acha wanaziri. Kwenda kwa Imana. Wanakubaliwa na Mungu. Ibali byarafashe. Yale yameshikwa. Ubwenge bwabo. Akili zao. Babitumura. Naiondoa. Batirukana. Naiharibu. Mwizina rya Kwa Yesu. jina la Yesu. Mwizina rya Yesu. Jina la Yesu. Uhere isaha. Tangu sasa. Leka bahezagire. Acha wabariki. Mwizina rya Kwa Yesu. jina la Yesu. Ubu ubwenge bwabo. Wakili zao. Bakoreshwe nabo. Watendeshe nao. Batendeshwe nabo. Waendeshe nao.